Kokborokno Roman script bai swlamnani bagwi tei movement khaiya phano chugo. Norok soino khwnai tongo, Kokborokno movement tei khaiya phano chugo. Saka miya sariko Facebook live hai TSF ni ex GS takhuk Sunil Debbarma bo saka, chwng joto Tiprasarok Roman script no 99% no chajagwi gosilai nalaimani tei amoni bagwino movement khlailai tonglaio hwnwi. Hai phano tabuk Tipra government kaisa committee khlai rwkha Kokborok language no twiwi thangnai talni 27 June o. Hinkhe kok hwnkhe khe committee khaima kunu problem kwrwi. Hai phano oro committee o chongjak borok Doctor Atul Debbarma, ex MLA. Kokborokno bo Roman script bai chajakya. Chwng joto sema o hamcharogo chwng khwnajak. Bo hwnkhe khe Devanagari no chajago. Haini bagwi uanalaijak je Kokborokno Roman script bai sanairok. Tani hinble bo Devanagari bai chajago. Amoni bagwino TSF ni ex GS takhuk Sunil Debbarma bo saka, Kokborokno Roman script bai sanya phano chugo hwnwi. Tani hinble o committee ni je lead khai tongnai rok se, borok se Devanagari bai chajago hwnkhe nwng jeswk phano movement khai tongdi, amo borok jeswk phano signature rwglak hwnwi. Khwnai naidi bo tamo saka. Mo tini horo belai nang ang kha khamwi no ma phaikha Facebook live o. Tamni khe chwng nukha je Roman script bagwi chwng Kokborok no swinani bagwi je amswk san tonglaimani. Tini Tripura state government willingly sititwi borok chwngno thwngna bagwi kaisa committee khaikha, bongni copy chwng mankha. Amo last 27 tarik June no khaijak, phiya tini publish wngkha. Obo jodi o committee no jodi form wngkha hwnkhe, o committee no jodi chini Kokborok ni script no naikha hwnkhe, oro chwng Kokborok Roman script bagwi demand khaiya phano chugo. Tamoni khe chwng nukha committee ni je chairman Doctor Atul Debbarma, jephuru bo MLA tongo, aphuru no bo Kokborok Development Committee ni chairman wngjak, 2018 ni simi 2023 jora mungsa phano khayawi bo Devanagari no pressure rwui chini Kokborok script ni je issue no bo abono dilemma khaiwi, abono pending khaiwi, amhai khe time pass, time killing khaikha. Tabuk je state government borok chini pressure o movement je chini borok kwbangma organization, students plus NGOs rok je political party rok je movement khaimani ulo borok just public ni no thanda khaina bagwi, peace khaina bagwi borok committee khaio hinwi officially record ni bagwi borok omo khaikha. O committee o belai khe uansukthai tongo, norok sai mannai rok, norok omoni bagwi belai khe thinking khaidi, special ani ang oro message rwnai chini MLA, MDC tei joto leaders kotor rok tei joto NGOs ni lead khai tongnai rok tei Kokborok Roman script no hamjaknai rok, norok o committee no chengra hinwi ta uansukdi. Obo wngkha tei nwng jeswk phano demand khaidi tei Roman script maya. O committee ni convener bo jibono phano bo Roman script riya, favor o swiya. Nini 99%, 99.9% phano to phano bo Kokborok script no Roman script favor saya. Tamoni khe bo 1% no bobo tongo. 1% je Roman script naiya thani convener se je borok naiya, bo bahai khe Roman script favor o report rimanai. Aboni bagwi mo Kokborok Roman script bagwi